Bonjour, aujourd'hui nous sommes le jeudi 17 octobre 2024. Ce matin je voudrais parler d'une grande personne du Liban que j'ai connue personnellement, tout jeune, la mère d'un grand ami que tout le monde connaît, Gebran Twaini, la femme d'un grand journaliste, M. Gebran Twaini. Je vais vous raconter un peu, donner un peu un aperçu de sa vie, ainsi quelques poèmes qu'elle a écrits sur le Liban. Nadia Twaini est une auteure libanaise d'expression française. Fille d'un diplomate et écrivain de religion druze et d'une mère française. Elle était bilingue et se réclamait ainsi naturellement de deux cultures. Elle se destina d'abord au barreau et s'inscrivit à la faculté de droit de l'université Saint-Joseph de Beyrouth. Mais interromput ses études quand elle épousa en 1954 Ghassan Twaini, journaliste et député de Beyrouth, qui fut plus tard ambassadeur du Liban à l'ONU de 1977 à 1982. Ils eurent deux garçons, Gebran, journaliste qui fut assassiné le 12 décembre 2005 à Beyrouth, et Makram, disparu dans un accident automobile à Paris, et une fille, Naila, dont la mort à l'âge de 7 ans d'un cancer affecta profondément Nadia Twaini et l'amena à la composition de son premier recueil, Les textes blancs, paru en 1963. En 1965, Nadia Twaini est atteinte elle aussi d'un cancer. En 1967, elle devient rédactrice littéraire au journal libanais en langue française Le Jour et collabore à diverses publications arabes et françaises. Elle reçoit un prix de l'Académie française en 1973. Nadia Twaini est décédée des suites de son cancer. Le poème que je vous ai partagé est un peu long, qui parle de mon pays. Mon pays. Mon pays l'enligne à des bras de prophètes. Mon pays que limite la haine et le soleil. Mon pays où la mer a des pièges d'orfèvres. Que l'on dit ville sous-marine. Que l'on dit miracle ou jardin. Mon pays où la vie est un pays lointain. Mon pays est mémoire d'hommes durs comme la faim. Et de guerres plus anciennes que les eaux du Jourdain, mon pays qui s'éveille projette son visage sur le blanc de la terre. Mon pays vulnérable est un oiseau de lune. Mon pays empalé sur le fer de conscience. Mon pays en couleur est un grand cerf-volant. Mon pays où les vents sont un nœud de vipère. Mon pays qui d'un trait refait le paysage. Mon pays qui s'habille d'uniformes et de gestes, qui accuse la fleur coupable d'être fleur. Mon pays au regard de prière et de doute. Mon pays où l'on meurt quand on a le temps. Mon pays où la loi est un soldat de plomb. Mon pays qui me dit « prenez-moi au sérieux », mais qui tourne et s'effole comme un pigeon blessé. Mon pays difficile, tel un très long poème. Mon pays plus doux que l'épaule qu'on aime. Mon pays qui ressemble à un livre d'enfant, où le canon dérangea la belle au bois dormant. Mon pays de montagne que chaque bruit étonne, mon pays qui ne dure que parce qu'il faut durer, mon pays, tu ressembles aux étoiles filantes qui traversent la nuit sans jamais prévenir. Mon pays, mon visage, la haine et puis l'amour naissent à la façon dont on se tend la main. Mon pays, que ta pierre soit une éternité, mon pays
ton ciel est un espace vide. Mon pays que le choix range comme une attente. Mon pays que l'on perd un jour sur le chemin. Mon pays qui se casse comme un morceau de vague. Mon pays où l'été est un hiver certain. Mon pays qui voyage entre rêve et matin. Se souvenir du bruit du clair de lune, lorsque la nuit d'été se cogne à la montagne et que traîne le vent, dans la bouche rocheuse de mon Liban, se souvenir d'un village escarpé, posé comme une larme au bord d'une paupière, on y rencontre un grenadier et des fleurs de son or qu'un clavier. Se souvenir de la vigne sous le figuier, des chênes glacés de septembre à breuve, de fontaines et de muteries de soleil dissous dans les eaux du fleuve, se souvenir du basilic et du pommier, du sirop, de prumes, de mûres et des amandiers. Alors chaque fille était hirondelle, ses yeux remués comme une nacelle sur un bâton de coudrier. Se souvenir de l'ermite et du chevrier, des sentiers qui mènent au bout du nuage, des chants de l'islam, des châteaux décroisés et des cloches folles du mois de juillet. Se souvenir de chacun de tous, du conteur, du mage et du boulanger, des mots de la fête, de ceux des oranges, de la mer qui brille comme une médaille dans le paysage. Se souvenir d'un souvenir d'enfant, d'un secret royaume qui avait notre âge. Nous ne savions pas lire les présages dans ces oiseaux morts au fond de leur cage. Sur les monts du Liban, montagnes aux belles magnifiques, nos racines dans ta crinière, 4 saisons bien algébriques, un cèdre bleu pour l'inventaire, lisse et royale, la mer sans âge, le vent doux comme un sacrement, Dieu a troqué ses équipages comme les cimes du Liban. Montagne aux montagnes, laissez-moi vous aimer, comme ceux qui n'ont pas d'âge sûr, comme on égrène un chapelet de légendes et de murmures, laissez-moi vous aimer, à genoux comme les paysans sur la terre, doucement la lune sur le soir de vos chevelures, laissez-moi vous bercer dans les muscles du vent chaud, alors la vaste paix, mobile comme un cerveau. Ça, c'est un très beau poème de Naya Twaini sur le pays, sur le Liban. Et le dernier, ça va être un peu vite, le poème Femme de mon pays. Femme de mon pays, une même lumière durcit vos corps, une même ombre le repose, doucement en vous métamorphose, une même souffrance guette vos lèvres, et vos yeux sont sertis par une unique orfèvre, vous qui rassurez la montagne, qui faites croire à l'homme qu'il est homme, à la cendre qu'elle est fertile, au paysage qu'il est immuable, femme de mon pays, vous qui dans le chaos retrouvez le durable. C'est très beau. Naya a laissé aussi d'autres poèmes, un que j'aime beaucoup, qui pas décède, que j'aurai peut-être l'occasion de le réciter une autre fois. Cette vidéo-là est de se rappeler des grands de notre pays, que je vais essayer de partager avec vous, et d'être un peu loin de la noirceur qu'on traverse à présent, et donner au moins un brin de bonheur pour tout le monde. Je vous salue tous et à bientôt, j'espère. Au revoir.